Ovo je treća epizoda GTA Online, sad ću vam pokazati neke glitche. Sam pričao ono i drugoj epizodi, kao utrkam, evo sad ću vam pokazati ovo. Evo. Bio sam vozio na moj Laspiku. A čekajte malo da naštimamo. Da vi možete sve vidjeti. Evo. Ovo je tamam. Evo ovo. Evo sad započet trku. I ostao sam na jedan lap. Da znate. Evo neko ima unutra. Ja ću vam pokazati taj glitch da nema nikoga unutra. Ajmo sad opet nić. I kad prijeti join ovo ti nije... Cijelo vrijeme je bio na telefon pa da gleda kad će išta izavat. Stvarno. Ako je to radio boje sad ću čovjeka. Nema. Evo sad se stavio na jedan lap. Evo sad započet trku. Ja sam 34. A slučaj su u drugoj epizodi rekao sam 35, sad 34 sam. Izabrat ću nekako bez veze auto u kovu. Sada dobijem turbo start. I ovo ću pokazati glitch kako sad vi radite oko full. Evo sad hoćete više par, sad ćete vi kako ćete. Evo sad je ovo na jednom lapu. I sad će ovo, bit će ovo dugo 10 minuta kad dođem do cilja. Vidite ono dol time. Kad mi to dođe meni do 10. To znači. Ja ću samo ono bez veze. Kad dođem do cilja bez veze vozati. Ali, kad dođe do 10, ja ću ići pa ću vam pokazati onda drugi snimak kakav će taj biti. Kako će biti. Hoće. Ti bez ti reklame. Pas. O, mauzica zakačio me. I snimam opet preko telefona, rekao da će ono kupiti, ali ne mogu sada. Mislim 30-20 epizoda, ne znam. Ne znam pa toliko htio snimat, zato što i snimat ću i Minecraft i hrpa igrica. Ovdje ciljevaću. Evo djeca. Ma, aj malo se proza, pa ću onda ja vama zaustaviti svima da vi džabe ne čekate 10 minuta, glitch. Ne gori vrangovi. Evo sad ću opet u bez jedan drifting. Od se ovdje okretat u krug. Najgore kad prebaci ubrzanje. Evo ovdje dole kod cilja. Ja ću ovaj snimak zaustaviti dole. Sad ću ga pauzirati. Da vi ne čekate. Evo, sad ću zaustaviti snimak. I evo sad smo se vratili. Sad je prošlo tu u igrici 10 minuta. Sad ćete vidjeti koliko ću do para. Evo sad ću reći. You finish first set. Evo. 10 i 10 minuta. Dobio sam 5610. RP 835. Dobio sam 5610 mislim para. RP oko 500 i nekoliko. Dobro, to zapamtite. I sad ću cancel. I sad ću omaći u zaštitar komaću ići, vi ćete razlike. I vi probajte. Ja mislim da ovaj glitch samo radi, mislim na PlayStation 3. Nisam gledao ili koji radi ovaj glitch. Ne znam na kojem kancelu radi sad, ali radi na mojoj PlayStation 3. Ne znam na čemu.
još radi. Ne znam je li radi na imaju low ride update. Da, ovi što imaju najnoviji na PC, koji imaju ovaj najnoviji update, ovo nove trke. Ja bih rekao da na njima ne radi. Idemo sad se stvoriti u mojim autu. Upao mi auto moje sport. Ovo ja vozim maso vijekolo. Evo sada ću isto, a pođe pa ćete vidjeti velike razlike. Evo da mu primaknem. Evo vratio sam na jedan lap. Znači neću puno. Dosadan si tvoj public. Ovdje zato na svaki trkama kad voziš auto, motor. I mislim ove jetski što radiš na vodi. A za avioni i helikoptere zato ne znam. Još to nisam isprobao. Ali znate to možete raditi na Play. Ko ima sada PlayStation 3? Možete. Evo sada ću brzo trku završiti. I gdje sad kad se nešto ući brzo ustati me kada brzo se vrati. Evo sad sam se vratio. Evo sad završim trku. I on je nekoliko oko 5000 mislim da je bilo. Jesu oko 5000. Ovo je bio oko 500 nešto. Hajmo sad zaustaviti, sad ćete vidjeti. Hajde sad ću prikočiti. Ali neće ima to što ću sakupiti 50.000. To neću snimati, da ću što raditi. Da ne snimam. Evo prijatelj mi je just joinovo. Imam ja puno prijatelja. Evo sad je još jedan mi joinovo. Evo sada ću ovdje. Evo sad je offline on. Sad izašao. Evo je ružno sad zato što gledam telefon pa mi ružno boste i ružno vidim checkpoint. Sad ću omalniš baš svi ti razke. On šao. Sad ću finish for set. Evo. 1 minut 49. Evo. Već to. 84 marke 10 RP. I evo ovaj glitch možete vidjeti. Sto vidjeli kako ima ta velika razlika. I sad ću pokazati još jedan glitch brzo. I to će biti za kraj. Ostavit ću like i izlazim. I ovo je glitch. Neću još Rockstar taj pečat. I radio sam glitch. Neću uzeti account da znate. Samo možete raditi. I ne znam opet na čemu se može glitch. Kad budem zasado onda ću vam reći. Ali mislim da radi sad na PlayStation 3. Zašto ima ovaj obični update. Ovdje je T20 i sve još dobili ja, The Love Rider i ovaj nekakav se novi trkama. Jo tamo posakućeo. Hao mi se. Evo ima tačno ovdje gore. Tati jesmi. Ima ovdje gore ovo ko moško pa tu hranu. Sad ću njega opljačkat. Sad ću ustati. Evo sad ću i dobit ću policiju da znate. Neću korist blandaj. Daj mi pare. Daj mi pare brže. Evo, bio sam ga vidjeti 3000 nekoliko sam dobio. Evo sad ću brzo, morate pretrčati, morate se pomjeriti malo od čopora, neće on raditi. Evo, sad ću uničeno, prisjete start. Odete na trg player, Play Store, eto, Play Store odete, PlayStation Store odete. I došla je brzo policija. I sad ću ovo brzo ubaciti.
Ne ići baš brzo kod mene, ne znam, ko nekoga brže, ko nekoga spori, ko mene spori, ne veze. Evo, sad ću vidjeti kad ubaci me. Evo, sad ću ubaciti. Ja ću cancel. Presat ću cancel, sad ćemo oni izbaciti iz PlayStation Store. I hajmo sada malo pričekati. Aj sad čekam i čekat ću. Ja me same vraćate. Sad ćete vi vidjeti da nemam ni policije, a imam sve pare. Evo, sad ću vidjeti. Evo, policije nemam. Pare sve ostale. I jedno je tamo moje auto. I odja u garažu i oni ću gore u apartment i ja ću tu zaostati epizodu. Gledaj, massive vehicle. Još tamo baš vidite gore, vidi motora. A sad ću baciti samo ovdje u gore u apartment i ja zaostati snimak. Aj, ruka me zabola čuvati ovaj telefon. Znači 11 minuta, će 12 minuta da ga čuvam. I sad nek me brzo ubaci i požur, ne mogu više izdržati. Što je ovo bio? Ovo nije nikad bilo. Jo, malo miljeno, ma sve ko... I svima kad njega budem customizoval, kad završila customizoval, to je oko 50... Sakupit ću 50.000, njega ću customizoval, onda ću ja drugi epizod imat ću para i njega ću da customizovati. Maj brže ulazi u apartment. Zatvara. Ajde, ubaci me više. Ajmo apartment i ovo je kraj ove epizode. Doviđenja.